Rimchaksoa sakantiko ia angni kan·dikbegipa blog video-na. Anga Baghmarani AOC-ona re·bae, torana re·baora bolsal a·dingo a·a bilongen be·wakaniko nikaha. Iako anga na·simangna, anga mangmangsa nikagija na·simangba nikpachina mesokatna nangnikenga. Jerangan Baghmaraona re·bana chol ong·paja aro nikepaja, ia dakgiparang nisogichina. Hai an·ching da·o video clips-rangko nirangna. Nisoenggipa sakantiko anga mitelbegen, ka·sabe na·simang angni video-ko niengon like aro subscribe ka·an baksana bell icon-o sikdepe donatpachina. Nisoenggipa pilak angni jongada noabi aro ma·aparangko anga mol·molna kusi ong·bea. Pilaknan good morning. Ia bolsal a·ding LP school-ni sambao a·a dakpile jime be·jok. Ga·suen be·aha nibo. Ia statistical office nok dongjaode sorokon a·dap nokchim. Bilongen ga·suaha aro walo re·bakugen. Mamung ong·kujaenga. Gimbakan crack ong·giminsajok. Ian dakpile be·aha. Iade iako, a·ako mamung prangri cho·ani a·sel ere re·baha. Iako mamung chanchigija a·ako kotna nangjachim. Ia mamung foundation ong·ja. Ian a·selse ian dakpile bilongen be·aha. Ia nokrangko man·aha. Ia nok dongjaode sorokona sokbaimo road cross ong·nokchim daba, block ong·tenokchim. Oh, ia nokmingonan tilbapiluk bera nok dongjaode. Oba iarang dal·dalgipa rongrangani bada. Ga·suaha, ua dakpile be·bajok. Sambachi angnade kenaha. Aro be·bakugen ine walo. Mikka jima tokode iano gimikkon dakpinok. Aro kosak bilongenikoa. Gadang gadang. Ia nokningona napbajok ia. Ia hai nokningona sokbajok. Ia nokningo chair-rang dongachim. Chair-rangkode dapaha. Aro be·bakugen walo mikka jimode. Mikkaba wana nangjawa haide an·tangtangan re·baenok. Be·aenok. State Bank nok rikgipa dongjaode sorokko block ong·genchim. Indiba ia nokko sep ong·aha building-o. Ian bilongjok. Ia bosturangkode otna man·jawajokkon. Baditaba ge dongachim ia agana ino chair-rang. Ia crack ong·gimin. Are bachi iangjawa ia. Darwalni gisepon ia sorokona sokani chance donga. Indiba eri daode State Bank nokkosa paksansa dapaenok. Ian State Bank of India, Baghmarani. Manderang ia a·a be·ako nina re·bagiparang bang·en dongaha aro paksachi mande bang·bata. Ian Baghmara Baptist Church-ni step. Baghmara Baptist Church-ni gilja nokona direct dakdogipa step. Ia step-ni bakroa step ge 92 donga. Aro ia chibon nangkujaengnibo dongaengkoa. Teng 92 donga ino. Ia building-de State Bank of India. Ian Baghmarani center batsranggipa AOC junction. Manderang a·a be·ako nina re·bagiparang bang·jok. Una agreba bank-ba close da·alde a·a be·akani gimin. Ia 2 tariko be·wakgipako kakue taria matchotangijok. Jene tene garirang re·engaha. Indiba kam ka·na su·gongjaenga. Maina gari re·ruraatgipa non-stop re·ruraatengani gimin. O, indake tariijok rongane. Da salgni ja·mande re·na man·an chance donga. Kam ka·an su·gonge ka·na man·jaenga. Gari continuous re·ruraatgipa bang·ani gimin. Mane mija salgni, 2 tarikoni da·al 4 tarikona Baghmara hall ka·giparang dingtangtang noktangtangchi re·angna nangenga. Mitamrang hotelo koros ong·e, koros ong·e hall ka·na nangjok. Da·o uamang noktangtangchi re·angtokengaha. Uni gimin gari somoio da·alni bako continuous re·angna man·engani gimin re·enga. Indakesa kam ka·a su·gongjaenga, ta·rake kam ka·na man·jaenga. Ian Bosalgre PHC junction ong·a. Te anga ia gnigipa clips-koba na·simangna mesokatengan, iakoba nirangchina sakantiko mitela.